sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Värske ja puhas, oivaliste puuviljanootidega rikastatud lihtne Burberry for Woman parfüüm sobib ideaalselt naisele, kes naudib pehmeid aroome. Parfüüm sobib suurepäraselt igapäevaseks kandmiseks ega jäta nahale ebameeldivat järellõhna. Aroomi koostises on esikohal tuntavad näiteks vanill, virsik, aprikoos, pirn ja seeder. Ära lase võimalust käest, vaid kasuta suurepärast pakkumist ja soeta lihtne, kuid eriliselt meelde jääva lõhnaga Burberry for Woman parfüüm juba täna. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.